Molweni South African, nawo Paraffin uphele wafika. Somchazela kabanzi ngeNdzondzi. I-connection yeNdzondzi noMdzawu chizi yi-1. uMdzawu alwe 10 years adonele. Abone uMdzawu ukuthi lo muntu wakhe uyapenika ngafa nokufa kunzima. Indzondzi ifike ngoku. Ifike ke ngoku indzondzi izoqedelela impi. Lo muntu lo womndawo uyapenika kunzima, ufuna ungathi kunzima ayindaba odlala kunzima. Uyabona mangafa wathi ndabona ukuthi manifela apha endlini. Ingekafiki into mawusisangoma uthi manifela endlini awukazi into sengundana. Yabona indzondzi ngoku yafika. Le ndzondzi yaseSwatini ke apha ibuya khona. Idlozi ziyazilanda, zilanda umnombo wayo. Mari mna lilibhaca. Lazilanda umnombo wayo isuka from Swatini. Abanye bathatha ukuthi niliswati na. Ezinto zonke zihamba nobuthixo. Indzondzi kufanele niyazi ke ihamba kule line imnyama, darkness. Abanye abantu bangayazi noba ndilikhwelo okanye ndiyintoni bebhideka. Ihamba kula darkness imnyama. Into ekhokhelayo apha kum sisimhlophe. 100% obumhlophe, 90% obumnyama. Phezu kwimpi zonke izinto zihamba nobuthixo. Uthixo ukhona. Uthixo funeka ube nguwe phakathi. Ubuthixo bulapha kuwe emzimbeni. Ubuthixo bulapha kuwe emzimbeni. Uthixo wonke olawula zonke ezi zinto. Ndiyababona ukuthi bedele ukuthi kwenzekala nto. Qha thina kwecala elimhlophe siyapenika ngoba nazo ezi zilo zimhlophe. Yoyika uya kwigwala. Liyayazi igwala lizopenika liyozithengisa. That's why sifuna indoda yamadoda. Chizi indzondzi ihamba kula darkness. Zinyuke zikhona ke nezinye ke ezikhoyo ezinazo. Ndiyabava bethetha ngezilo. Izilo zininzi izilo ezikhoyo. Zindidi ngeendidi zezilo. Zonke ezi zinto zisuka kwicala obumhlophe. Aba becala elimnyama bafuna uzithatha. Noba novela apha kwezinto zesilungu bayabona ukuthi makusiza i-angel esuka endaweni ethile, idlozi esuka endaweni ethile, bayabona bazokuhlasela ngobusuku kuze 20 befuna ezi powers. Yonke le nto about ipower. Ipower into esebenzayo. That's why busokuthetha ngemali isikhathi esininzi andigarante loo nto leyo. Ya imali siphila ngayo. Asikwazi ilizwe laphila ngemali. Asikwazi ukuthi ngoku singayikhaba kwaphela. Kodwa susolo ukukhankanya ngemali. Ingathi ngokusolo bayikhankanya imali siyayisebenzisa. Kodwa sithethe ukuthi ngobuthixo. Uthixo wonke udala izulu nomhlaba. Khonto ngayaziyo. Uchizi nam ke. Uchizi manisitsho ke ndithi indzondzi ihamba ne-darkness. That's why abanye bangayazi ukuthi indzondzi yintoni. Indzondzi iyabulala. Bafuna ubulala umuntu wayo. Mara ngeze kumoshe. Ma umoshe umuntu awumadla umuntu ukuthi amelele ngantoni. Sumosha abantu. Abantu ayingobakho abakathixo. Awubazi ababantu bakulala muntu bakangakanani. Awuzazi ihlwele zakulo lo muntu lowo sikangakanani. Mawumosha umuntu awuzophila kulomhlaba. Mandisithi ke mina mawundibhekile 100% cala lam
lelo kumhlophe 90%. That's why mawuze ngobubi kuphuma ububi buze kuwe buku-attend. Thetha ukuthi ke ngizancokolela banzi lezi zinto endizaziyo. Hayi incwadi ebhalwe ngomunye umuntu man, awazinto uselithwasa. Zenzele ezakhe incwadi. Amadlozi athethe nawe. Ungama bukopokopo into zabantu, awazinto. Mangumngoma uvuka nento phansi, uvuka nayento nabantu bakukweni bakuchazele. She's impi. Mamhlophe iyenzeka. Impi. Thetha ukuthi ke inzuzo ihamba kanjalo. Mina khona into engazaziyo endizichazelayo. Mina usendiwongwa kwizizwe ngezizwe. Ndiyawongwa eLondon, ndiyawongwa eState, ndiyawongwa kulamazwe ngamazwe. Ngaba bamhlophe bafuna usizo lwakwamoya, usizo ledlozi, bahlangule abahlangulwa khona. Ndiwonga zizizwe ngezizwe, hayi lapha eSouth Africa kuphela. Mangumngoma uhambi uthi hayi ndakhwela iplane, ndakhwela intoni, uhamba ngokomoya. Uhamba ngokomoya wedlozi. Wena uhamba uhlala kokweni. Ndiyaziva inyanga ndihambe esemaputo ziyoyikisa abantu. Hayi benzendaweni ethile, hayi bezakhwela igibela iplane, ndagibela intoni, ndagibela amanyanga kuhamba idlozi. Apha edlozini ke ndikumkani apha edlozini. Hayi kumkani umosha abantu, sithethi kanjalo thina. Ungumngani ngokwenyani, inyani le icinezelwayo. Thokozani zaphinde ndibuye ndinichazele kubanzi ngezinye izinto. Thokozani.